mana kucingnya pelan di sekitarnya. Minyong itu. Buangnya sudah tahu. Ini sih.
Bunyi mas, bunyi mas. Betul berarti mana nih? Ini Orang yang ini. itu kok. Aduh, kejeblok. Bunyi mas, bunyi mas. Betul berarti mana nih? Ini Orang yang ini. itu kok. Aduh, kejeblok. Rambutnya kan seniman udah nih. Kayak ini. Landscape apa potret? Ini potret. Juga ada mat. Betit. Syarat. Dia udah digunakan filosofi kopinya hilang.